Matkustelen paljon, mut kun on takas Suomessa, haluan ottaa ihan chillistä. Meen ehkä mökille mun kesäporssella. Kalaan ja saunomaan. Saunassa viimeistään voi rentoutua kunnolla. Ja vaan nauttia kunnon löylyistä. Mikäs sen parempaa?
Anders, AJ, Anders Jørgensen, kan komme til et sted, og bare han græder hver dag, jeg kan ikke, og alt muligt, men så kommer man til et spot, og han har vrælet over, han har så ondt og hist og hør, men så skater han det, ja, som om det er helt stoked. Og sådan er det faktisk hver gang, man tager ud og skater med ham. Så kan han ingenting, men det ender alligevel med, at han har ødelagt det hele, selvom man ikke har skatet selv, du ved. Så han er lige et skridt foran, selvom det tror han ikke selv, han er, men det er han. Ålesund er en by som ligger ved kysten på Vestlandet. Det er en ganske våt by. Den er cirka den 323. våteste byen i verden. Og det passer jo ikke så veldig bra med skiten. We'll be right back.
Här i Barcelona till och från i 4 år ungefär. Så jag har försökt spendera vintrarna här då, när det är för kallt hemma. Jag gillar att sitta och måla och så här. Pallar inte bara gå på stan hela dagen. Jag brukar spendera somrarna i Sverige. Så kommer man dit så är det ju väldigt stor kontrast liksom. Jämför med Stockholm och Barcelona. Man blir ju rätt avslappnad där. Det är kolsvart på kvällarna och man hör inte ett ljud.
pleier å stå opp I 8-9-tida. Ja. Prøv å komme I gang med dagen med å spise en god, stor frokost. Før jeg starter på dagens strabaser. Første gjøremål på dagen som regel å sjekke e-mails og ja, snakke med folk jeg trenger å prate med. Etter det så prøver jeg å trene på en eller annen måte. Stikker ut og løper litt, eller trener litt hjemme. Prøver meg på et par push-ups. Tar TV-banen til byen og skater utover dagen.
keittäysvaakoissa mun silmät niin monelle eri asialle. Yksi hienoimmista jutuista on arkkitehtuuri. Niin kuin kaikille skeittareille, niin mullekin on kehittynyt skede-silmä. Se, mikä alituiseen skannaa ympäristöä ja sen pienimpiin yksityiskohtiin. Koko ajan tietää, millä flätiä sitä kulkee ja mistä materiaaleista tää penkki ja noin blogit tuolla tehty. Harvoin tulee ajateltua, että joku nää muodot on kumminkin suunnitellut. Bänkkien kallistukset, rappusten määrän, kurvien korkeudet ja materiaalit. Joku arkkitehti on joskus päättänyt ja paperille piirtänyt. Ois siisti, jos vois olla yksi niistä tyypeistä, jotka suunnittelee tätä ympäristöä. Sen takia mä varmaan päädyin ja opiskelemaan arkkitehtuuria. Sun makes its shadows, my blood begins to rush. In the morning when you ask me how I'm doing, your love can make me blush. Tell me how to do this. Tell me what to say. Nothing far, far away. And I tried to see the future, and I've tried to see the past. I'd like to see the morning. Where'd you? When your heart nearly bursts and your head is filled with wonders, you're up and you're down, and your last thought will be the first to grow up to be the strongest. Tell me how to do this. Tell me what to say. Show me how to spell it. Just tell me I'm okay for tomorrow. Today, yesterday was nothing, far, far away. And I tried to see the future, and I tried to see the past. I would like to see the morning. Okay for tomorrow, alright for today. Yesterday was nothing, far, far away. And I tried to see the future, and I tried to see the past. And I would like to see the morning. Where'd you? See the morning, where'd ya? Where'd ya? Whatever I say, whatever I do, will never bring me back to you. I'll get the good time. Whatever I say, whatever I do.
Mika Edin. Jag tror aldrig jag har skatat med någon skatare som har så mycket talang som den människan har. Det roliga är att han kan lära sig ett trick och sen 5 minuter senare så, men jag testar switch eller nolly eller fake eller någonting. Och så bam, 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 och sen lär sig 4 nya trick. Och sen så 3 minuter senare så gör han allting med chavet eller flippa av eller på. Han är helt otrolig på brädan faktiskt. Helt otrolig. Jeg flyttede til København for lidt over et år siden, fordi hele scenen den er i København nu, i Danmark i hvert fald. Der er flere spots i København, end der er i resten af Danmark. Byen er i en stor udvikling, så der kommer nye spots til hele tiden. Men stadigvæk, København har en sjæl. Man kan se, at den har eksisteret for mange år. Det er en gammel by, men det er cool alligevel. Mission on the run, skidding
Mission.